Gla gla, buzz buzz buzz, so blah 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 blah. We do, we do, we do, we. Buzz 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 lee. No cael an buzz lá down den na leabhar fe cuaig. Sin an mana tá ag Áine Ní Ghlinn agus Mr. Ando imlína agus a leabhar ag buzzál sa chordaín an tain cheann gaeilge liste lá down den na leabhar imlína. Billy Bach is Bach beag í agus bíonn si dul ó bhlá go blá, bíonn si ag geitil tart de bailú nachtar anigim bliar fad I dul isteach smachas na bláhanna agus bíonn na bláhanna le feiceáil sa leabhar. Chun ceile a dhéanamh ar an lá, thug Áine Ní Ghlinn agus Mr. Ando cuairt ar scoil nathí agus an leabhar á léamhacha le daltaí na scoile. Bhí an deis ag daltaí rang a haon póstéir agus leabhar bharcanna ar dheara bunathe ar ealaíonn an leabhar. Rinne mé bach agus tú sé gurm agus curcra. Seo Billy Bach Circle agus seo Billy Bach Ceardog agus seo Billy Bach Tridentán. An spé rinne mé góm stifuil agus rinne mé bhawa báistí agus rinne mé go leabhar bláhanna. Tá dearbhán cosúla an gceann seo fáite ag gachtalta bunscoile in éireann inniu, agus is féidir leat an dearbhán seo ar bhalir tú ar leabhar is siopa leabhar áirithe timpeall le tíre. Katelyn Nuacht Cúla4, Pacáiste Nuachta.